Unjana yewe. Namugwetungenza mu nzu yanje. Narawusinyiye. Ndekura. Ndekura nabwo. Uzongura ngari ko kizunguzungije. Wasema. Unganza nkande wewe. Ni wandongo cyane jira kurongoye. Ni wewe wandongoye. Sinzorusoka musinzorusoka. Sawa, niba cyane umugabo rero. Ngana naso ngana kwerekeje ico cyo. Nganyene nararusinyiye. Sawa, je ndagusengera kweke nshira abe. Wa mugore w'isimba rubebewe ushaka umugabo wawe ugaza umugabo nkande usumira. Maze kubabwira yuko mu Burundi tugomba kugira abastare bakomeye mpuzamakungu bazokina amasinema. Mu Burundi abastare muziva muronse. Yo. Mu Burundi. Muvuto abastare nibuka. Mama yake na mama muvuto. Kadojo sari na Desire. Gashasha wakumvise wewe. Ugashiremo ngawe. Mubwire ngira ngo yo. Narakabonye ejo. Garagaza gasigita gakunda. Ivy'imiziki byo nabikunda mvaye. Je ngomba kuzokina sinema ndayiteze ku rwego hejuru. Rwego hejuru. Aba rero majo. Bana ubu ni ibintu bigezweho. Ibintu bigeze si imiziki bagezeho amareresi. Achana na umviriza we mufuto umviriza. Wewe vuga ibikuzanye haba ukumva umugabo mama. Nuko kwimana unakumva. Je kinzanye. N'uyu mugabo ni wowe minota Nozingiza mutware. Mutware nta bintu. Kandi nagaruke. Wowe mama we ndakubuza. Enda. Oya udome muziki kandi no kurumviza muziki. Ayumviriza imiziki mugabo. Rakavombo. Enda mjenzi. Mwene musigare. Yesu yonga biri iwacu. Urumva rero jewe aje nakuzanye sikimwe. Urazi yuko kare madiri yawe je muhire umugore wanje yamaze kwaho yagiye iwawe. Mfise amasahani n'amameka muzariyo n'ibisuguriye byose biriyo ugenda utwaye byose. Numva yuko amadiri je mbashaka ni nkayo wowe ugatandukana bari abatipe bari kurigana. Abatipe bari kurigana je mutipe afise ubwanwa bwa je renze ko umuntu agize ubwanwa bwinshi ariko kugira ijunja ni jambo. Bajya bose nabasazi nta mugabo ariko baravuga uburofu nka burya abasani bavuga iki. Ariko none mbwira ntaga televiziyo agasabufu nkuko wonye kuko urumva bambwiye hari ivyombo n'ibindi ariko aga televiziyo n'agasabufu canke amaflashe. Oya ivyo mugore yarabiriye byose yarabimaze yarangokeje ahubwo ni yatahari. Ahubwo nari furesheti isigaye. Ntacyo reka tugende. Nta n'ikiyiko n'amasahani yonyene. Reka ntidutebe reka tuje gutora gusa amafaranga mukajya kwanza. Ugira ubwiko no bukiri ngaha. Wowe uri umugore cyangwa uri isaba ry'umugore? Kandi wumva jewe unyishura. Uri umugore cyangwa uri isaba ry'umugore? Umutware wanjye jewe kugenda ndagenda sinavyanse yuko nasohoka inonje ndasohoka pe ariko umenye yuko hari isezerano twasezeranye imbere ya padiri ntashobora kurengako. Jimiki jewe isezerano jewe ntazi wenda bwati mvira mu nzu padiri nimubana ubana jewe mvira mu nzu. Hari isezerano nasezeranye imbere ya padiri ko turi umwe kuri ubwo rero nkeneye kugenda. Asha je nawe tugenda tujanye. Ndongo nyo ufise mu nzu ni usuma n'uri umugabo. Urirengako. Narusha mu nzu utawe ndi wanyu. Je narusha narambiwe. Ariko mvuto. Ndiko ndarabona ngo ntari gabusema. Twarasezeranye imbere ya padiri ko je nawe turi kimwe. Kandi rero muri ino nzu nta kindi kintu gisigaye atari wewe. Ndagusabe winjire muri ino shakoshi singenda ndagusiga ngenda ndagutwaye. Mufoto nukuri aje byavuze nivyo nukuri kwimana. Urumva je anekerejeyo. Baravuze ngo ibanga ry'ukwemera n'agatangaza. None wiyemeje imbere ya padiri nagenda mu nzu kuboko. Ni winjiramo tukutwara kuko wewe waremeye yuko muri umwe agiye bisigura yuko mugirane murajana mugarutse n'ubundi muragaruka kwa muba mu nzu imwe ahubwo mabuze je ndagufasha. Ahubwo injira. Injira naje ndagufasha. Injira naje.